Mo Theachín gan Chuma gan Chaoi, Julia Donaldson a scríobh, Axel Scheffler a mhaisigh agus Tadhg Mac Dhonnagáin a rinne an leagan Gaeilge seo. Léite ag Múinteoir Eileen, tá súil agam go mbainfidh sibh taitneamh as. Bhí bean ina cónaí i dteachín beag tráth, i dteachín beag bídeach le seomra amháin. Ar sise le seanfhear a tháinig an tslí, Féach ar mo theachín gan chuma gan chaoi, é beag agus bídeach gan scópán ná spás, a sheanfhir, nach trua mo chás. Bhí plean ag an seanfhear, Seo leat amach, beir leat an chearc sin isteach i do theach. Bhuel, rug an chearc ubh i lár an urláir is leag sí an crúiscín, an crúiscín ab fhearr. Anois, arsa an tseanbhean, is measa mo chás, mo chrúiscín deas briste ar fud an urláir, mo cheircín go dána i gceartlár an tí, is mo theachín gan chuma gan chaoi. Fóir orm, a sheanfhir, nó brisfidh mo chroí, tá mo theachín gan chuma gan chaoi. Bhí plean ag an seanfhear, Seo leat amach, beir leat an gadhar sin isteach i do theach. Leag an gadhar planda, bhris sé an ubh, réab sé is d'ith sé go beo is go tiubh. Anois, arsa an tseanbhean, nach cráite mo chroí, le cearc agus gadhar is a chuid dreancaidí, gan chrúiscín ná cuirtín, gan suaimhneas ná scíth, tá mo theachín gan chuma gan chaoi. Fóir orm, a sheanfhir, nó brisfidh mo chroí, tá mo theachín gan chuma gan chaoi. Bhí plean ag an seanfhear, seo leat amach, beir leat an mhuc sin isteach i do theach. Muc ins an teachín a leithéid de chrá, scanraigh sí an chearc agus d'ith sí a sáith. Féach ar mo theachín, a bhéic an tseanbhean, nach mé bhí díchéillí a ghlac le do phlean. Níl áit ann le seasamh ná áit ann le suí i mo theachín gan chuma gan chaoi. Fóir orm a sheanfhir nó brisfidh mo chroí, tá mo theachín gan chuma gan chaoi. Bhí plean ag an seanfhear, seo leat amach, beir leat an bhó sin isteach i do theach. A leithéid de chlampar ní fhaca tú riamh, bó ar an mbord, í ag damhsa 's ag spraoi. Anois, arsa an tseanbhean, mo chrá is mo chreach, bó agus muc agus gadhar i mo theach, circín go dána sa leaba 'na suí, is mo theachín gan chuma gan chaoi, fóir orm a sheanfhir nó bhrisfidh mo chroí, tá mo theachín gan chuma gan chaoi. Amach leo ar fad, arsa an seanfhear, amach! Amach leo a deir tú, amach as mo theach! D'oscail sí fuinneog, a circín beag slán, anois níl mo theachín beag baileach chomh lán. A mhuic is a gabhairín, amach libh go beo, anois níl mo theachín chomh beag sin níos mó. Bhrúigh sí is sháigh sí, a bhó, gabh amach! Anois féach an spás is an scóp i mo theach. Mo bhuíochas, a sheanfhir, mo bhuíochas go deo. Mo theachín, bhí bídeach, anois tá breá mór. Tá neart spás dom féin ann, ní gá tabhairt amach, is mé atá sásta i mo theach. Ó tá sí chomh sásta le banríon na sí, ag damhsa 's ag fiddle-dee-dee. Ó tá sí fíor shásta i gceartlár an tí, mar níl sé gan chuma gan chaoi. Agus sin deireadh an scéil. Bhuel, tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as. Slán go fóill, beidh mé ag caint libh!